Қайырлы таң, қымбатты достар. Таңғы жаттығуымызды бастаймыз. Менің оң жағымда тұрған Ақерке мен сол жағымда Жансұлу. Сіздер дайын болсаңыздар, ішімізді өзімізге тартамыз, иығымызды тіке ұстаймыз және де бүгін билейміз, достар. Кеттік. Дайындаламыз. Қолымызды екі жаққа басты бірінші қосақ. Бір. Мойын шиде болшық етері. Оң жақпен. Бір. Екі. Үш, төрт, бес, алты. Жарайсыздар, ал енді бір орында тек бөксе. Енді сол жаққа. Тізені көтереміз. Бір, бір, екеу. Біреу, біреу, екеу. Біреу, біреу, екеу. Жарайсыздар, үлгеріп жатсыздар ма? Тағы да. Қолды қосамыз. Бәрекелді. Қолды жоғары. Сол жақпен. Сол жақтағы бөксеге отырыңыздар. Аяқтың дабыл шығы етері жаттықсын. Бәрекелді. Басынан бастаймыз. Оңға. Солға. Ал енді қолды сәл. Алдан. Алдан. Бөксе, кеттік. Бір, екі, үш, сол жақпен. Ал енді тізе. Бір, бір, екі. Бір, бір, екі. Тағы да қайталаймыз, қолды қосамыз. Аяқты ашамыз. Жарайсыздар. Үлгердіңіздер ма? Ал енді сол жаққа отырамыз. Басқа көшеміз. Асықпаңыздар. Демалып алыңыздар. Ал енді иықпен. Оңға және солға. Бәрекелді. Қайталаймыз, тіземен кеттік. Бір, бір, екі. Бір, бір, екі. Бір, бір, екі. Ал енді қолды қосамыз. Бір, бір, екі. Бір, бір, екі. Бір, бір, екі. Бір. Жарайсыздар. Дем шығарамыз. Сол аяқпен. Басымыз. Асықпай. Бәрекелді, иық. Тамаша, кеудеге оны толтырамыз. Оны шығарамыз. Бір, екі, үш, төрт. Сіздер бізбен бірге үлгеріп орындасаңыздар, онда жарайсыздар. Таңғы хабарда өте көтеріңкі көңіл күймен бізбен бірге ояныңыздар. Сау-сәлематты болайық!